Et on fait un test des lumières parce que je ne sais pas comment allumer la scène. C'est chaleureux. And so we're testing, so we don't waste time on Friday. Ça, c'est pour Monsieur Jazz. OK. C'est pour illuminer son visage. Mhm. L'autre, à ce côté-là, c'est pour toi. Ferme tes yeux. C'est de velcro. C'est quoi velcro en français? J'ai posé la question au grec. Ouais. What's velcro in Greek? Cratch crouch. Maintenant, tu vois pas la lumière, c'est plus directionnel. Ouais. So we have a little orange diffuser here to give a little warmth to Cassandre. It's nice and orange. And then I add another diffuser. Ok, maintenant on met les lumières. Qui est dans la maison? And Samsung. So, like, they have to put it like this, you know? Like, oh, you're filming me? Like, what are we place to put the cable there? Like, pourquoi pas comme ça? Pourquoi il faut que je lève? Ah, man! I'm complaining about everything. like a French. Like,